Koṃle joñjoñ ta kiiō Nebōk ebuñ jān ḷō in. Koṃle joñjoñ ta kiiō Nebōk ebuñ jān ḷō in. A jidiñ itaal e, ṃan eo itaal tọ e, wa tọ e, jidiñ itoḷọk e, jab likḷọk jedam e, pep, ṃōk kabōj lañlañ in ñe eṃ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, joto wōt. Nan kọdọ, nan kọdọ, jotakḷọk. A buñuto an eṃōkar tōpar taitōl e, jijet liej, a inene jeplik to wōt. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jāpe utak in im kato jādān nene, koṃḷọk rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo wain in. Raan ke wain ipinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek in, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk irkwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljā nam kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañtak letak rektak juon im ej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eaña kwōlo reka jepḷatak amen ruo eo jokor ino ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej ejjān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj iri ḷōmṇak ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erool wain kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in naṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wain, āne pikar ej, a tutu elōñ ilọmṃaṃ, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej im tok ṃae jiṃwin detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik ṇa jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷō kwōlej, eipin ḷō in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin laajrak in eṃṃakūt eo an Alele TV eo an mejatoto. Ekkā an waḷọk ilo Juje otemjej ilo aolep wiik. Ilo etan Alele eo, kōmij lewōj naan in karuwainene koba rijerbal, aolep rijerbal ro wōj ie, ñan ad wōj karuwaineneik tok koṃ ñan iien in eṃṃan eo im ebar jejjet ñan ad wōj pād ioon mejatoto in, ñan ad wōj kōttōpar jeṃḷọkin eṃṃakūt in kōn elōñ ukoktak ko wōj renaaj waḷọk im kōṃakūtkūt kōj wōj ilo tōre in. Kiiō jenaaj itok ñan ad bwilik ṃaan iien in ad wōj ilo jọteen in rainin. Im ilo eṃṃakūt in ṃoktata nōṃba 1 ej bōktok juon ikkure jān jet ajri ilo aelōñ in Hawaii kaṇe kōn ṃōṇōṇō in me eṃōj ad tōpare ilo jọteen in ñan ad bōkwōj ilo iaḷ in bwilik ṃaan program in kōn jerbal in ikkure in aer. Jouj im kalimjeke ṃōk. Jej leḷọk kiiō ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri rein eo me raar waḷọk iṃaan tata im bwilikṃaan iien in ad wōj kōn ikkure im kab eṃṃakūt eo aer ekabwilōñlōñ wōt im eṃṃan, kajjotok limo eo im jaar wōj loe jet minit remootḷọk kiiō. Kiiō jenaaj itok ñan eṃṃakūt eo kein karuo ilo laajrak in. Im ijin jenaaj bōktok kōjwōj iuṃwin jerkān kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad ñan ad roñjake juon jabōn kōnnaan eo ear itok kajjitōk kake bwe eṃṃakūt in en kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt maroñ. Im ilo iien in jenaaj likjarok juon naan kadudu eo im ekar itok kajjitōk ikijjien bōtaab meḷeḷe ko ie bwe aer eḷḷap im ewōr ad kōjatdikdik bwe naan in enaaj iọkweḷọk wōt ro reddik im rej jañin kar roñ im meḷeḷe kōn naan in jej katak kake kiiō. Iuṃwin ejja jerkān kōnnaan in wōt pitōk pein jibwid im jiṃṃaad, naan eo ṇe añōkke. Juon in naan ekāāl im juon ej kab roñ bōtaab bōlen eḷaptata ñan ro reddik ikijjien naan in añōkke. Naan in añōkke ej pedped wōt ioon kōto. Wōtlọkin kōto kab buñin kōto. Kōto ko rej buñ jān rear, eḷaññe rej itok ilo juon wōt wāween, ekwe jej ṇa etan kọọto jejjet, ejjab bar ukoktak. Eḷaññe ej itok ilo jokḷā, jej ṇa etan jokḷā, ejāmin ukoktak. Eḷaññe ej itok ilo limaan rak, jenaaj ṇa etan ektak, ak ejāmin ukoktak. Ak naan in añōkke, meḷeḷein eitok jān, ak eitok jān. Juon kōto eo ekkāke ejjab tōt. Eitok Kipilōñ ṃōttan jet minit bwe en iiō juon awa in an itok Kipilōñ, eoktak im jokḷā itok iōñ. Im enaaj āindein aolepen rainin, eañōkke kūtuon. Ilo āt eo juon, rūtto ro rekōn kōjerbale rekōn ba añkidid añkol. Eitok jān, eitok jān, kōto eo ejjab tōt. Kōnke ekūtuon añōkke. Ekwe eñṇe naan eo kar itok kajjitōk kake ṇe. Im ewōr ad kōtmāne bwe rein rekar letok naan in añōkke bwe jen kōnono kake kiiō, ak eṃṃakūt in kab laajrak in en kōmeḷeḷeiki, bōlen ñan ro reddik im rej jañin kar roñjake ukoktak kab eṃṃakūt in kōto. Ajri raṇ, jekōṇaan jiroñ koṃ bwe kōto ejjab itok ilo juon wōt un kab ejāmin dāpdep ilo an naaj pād ilo juon wōt jikin. Ej aikuj eṃṃakūt iien otemjej. Jet iien kwōnaaj ḷak rujḷọk ejokḷā, ekkar ñan kōto eo an rainin. Im enaaj kōto eo an rainin ñan boñ jokḷā. Jet iien kwōnaaj ḷak rujḷọk, eitok rak, limaan rak, enaaj kōto eo an jimettan in rainin, ak jimettan eoktak im itok rilik. Ak kōto jab in añōkke, minit otemjej ej eṃṃakūt. Eitok rilik, eitok rak, eitok iōñ, eañ jebwābwe. Kōnke āindein kōto in. Ekūtuon ḷakubleḷe, eitok jān im jān. Ekwe eñṇe kōto eo me rekar kajjitōk kake. Ak kajjitōk eo kar itok ikijjien laajrak in. Im jej kōjatdikdik bwe eḷap an wōr tokjān ad katak kake kōto in. Bwe kōnke ro rej jañin kar roñ im meḷeḷe, ren roñ im katak kab jeḷā rainin. Bōtaab ñe elōñ tarpok ko rej pād wōt ilo roñjake ko ami, ekwe jouj im jibadektok Alele, bwe Alele en kajjioñ kōmeḷeḷeik ñan koṃ ñan tu meḷeḷein kab tu alikkar in. Jenaaj eṃṃakūt kiiō ñan ad pād iuṃwin jerkān kōnnaan eo kar ad wōj kalimjek iien bwil eo an waan aelōñ kein eok jeke im kōṃanṃane ilo aelōñ in Likiep jet wiik remootḷọk jān kiiō. Jekar kajjioñ bwili wa in, ak rekar kajjioñ bwili kōn ṃantin bwil ko ad, kab aolep nemāmein ñe jej bwil wa ilo raan ko ṃokta ñe jej jekjek wa. Kiiō koṃ naaj jouj im roñjake elōñ al, elōñ jipij im elōñ ṃakūtkūt ko wōj ilo laajrak in, jouj im reiṃaanwaj ṃōk im amān mejaṃ kōn bwil eo ijeṇ kwe kwaar jab tōpar iien eo. Pija in kiiō koṃij reiṃaantam loe ej pija in kar kobban ṃakūtkūt ko im raar kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ikijjien kar waan aelōñ kein eo im koṃ ar roñ ear bwil. Im tōprak in men in ej itok wōt jān kar kijenmej im bōrokuk ko an armej ro ilo aelōñ in Likiep, eñin ej waḷọk aolepen ṃakūtkūt kein ilo iien in. Waan aelōñ kein project in ej wūnleplep eo an ñan bōk meḷeḷe ko ikijjien jekjek im kōṃṃan waan aelōñ kein ko jān etto āinwōt adeañ reiṃaantam loe. Im ilo kar iien in ear lōñ ennaan ko im raar itok ippān jān ro im raar ilọk ñan iien in. Barāinwōt ear lōñ kar jea an wa kein ālikin kar aolepen ennaan kein im ṃakūtkūt kein ilo ami naaj loi. Project in ikijjien waan aelōñ kein ej juon dilep eo ñan kar armej ro ilo Likiep ilo aer kar bōk kuṇaer bwe en tōprak men in. Barāinwōt ej juon men in katak ñan jikuuḷ ko im juon naaj jeraaṃṃan ñan armej ro ilo aer naaj eọñōd im kōjerbal wa in ñan aer aeto ektak im ektak ṃweiuk ilo ṃaḷoon Likiep ṇe. Ikijjien aolepen naaj meḷeḷe ko ikijjien jipij kaṇe im koṃ naaj roñ ilo program in ekwe dedeḷọk im aolepen tōprak in rej pād kar ilo WSU āinwōt ke jaar roñ ilo raan ko rej jeṃḷọkḷọk aer kar kwaḷọk ilo kar May 29 raan eo ear iwōj ilo WSU kobban aolepen ṃakūtkūt kein. Ilo jabōn bwebwenato ko aṃ ekkar ñan jeḷā kōm ar bōk iien eok. Wa kuk wa jiṃor. Waan kọkuk kōn, wa ṃweo jiṃor. Waan kōjban kōn. Kaṃṃoolol bwe wa kein rej annañe juon wa eo eḷap. Eo ej waan lọmọọr eo ilo Kraist Jisōs. Kōmij itok bwe kōmin ajeaj bwe en jeraaṃṃan ṃakūtkūt im jerbal ko an ñan jukjuk im pād eo. Bwe en ejjeḷọk jorrāān ñan ro raṇ ej lale kab waḷọk, ak enaaj bōktok jeraaṃṃan. Men in, ak ej Jemām ilañ, kaṃṃoolol eok kōn tōḷ ḷapḷap in kwaar letok ñan rijjekjek rein bwe ren jeke. Jekōṇaan ḷōmān ekkar ñan ḷōmṇak eo kwaar leḷọk ilo kapeel in kwaar letok ñan kōm bwe en juon kapeel in kōjeraaṃṃan. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, bwe kar kobatok. Baaṃle ko ruo, Rebruñ kab Pālle, Elder General, rikaki ro an kabuñ im jikuuḷ, council eo, im eḷaptata ñan aolep rūtiej rein raar kobatok ippād. Āinwōt ad kile Minister Lubner Abner, Minister Tom Kitchener, Carmen Begler, Steve Miller, Alfred Kapelle, im Kaiser Raymond. Eḷap an buñbūruōd kōn iien in, eṃōj an. Inaaj lewōj aō iọkwe aolepen rein wōj raar itok jān aolepen ri-in aelōñ in Likiep. Kab eḷaptata ñan likao rein. Eṃōj ba etaer, koṃij lo etaer jijet ijin. Raar tur lọmeto aetoktok ṇe kōjekdọọn baaṃle ko aer jān kūr jidikdik eo ad ñan er bwe ren itōn lo ad wōj kweilọk ippān doon im kaiboojoj iien in. Ekanooj ḷap an būruon aolepen armej kajjojo ilo aelōñ in Likiep kōn itok in aer im aer kōjekdọọn jabdewōt men im āinwōt ke iar ba tur lọmeto ḷapḷap ṇe im itok ñan aer kobatok ippād. Bwe naaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik ikijjien baaṃle ko, kaṃṃoolol ḷōṃaro raar jek wa in. Koṃ kanooj in meḷeḷe bwe men in wa. Ilo ṃokta jān aṃ jek juon wa, rūtto ro ad rej ba kwōj kijke dekā. Bwe eḷaññe kwōj jab kij dekā, kwōban jek waan wa. Jab kōtḷọk. Eñṇe ilo wa ṇe rainin, epen jerbale kōnke ejjab wa kōṃṃan jān aḷaḷ im rein pālle kaṇe me ṃōkaj ad jerbali. Ak ilo aeṇ ḷōṃaro ṇe ekar jerbali, ekanooj eddo. Koṃij lo wōt an pād ijeṇe raar kūkij jooj ṇe, ej ṃōj aō kūkij rā kaṇe, jiṃ kaṇe, bwe en tōprak wa in, im eñṇe koṃeañ ej lo kiiō. Kiiō an nañinwōjla ṇe metan wa in, kōnke rej ba ṃantin Likiep. Ijo Joñak in epād ie, bōlen kajjojo iaami ejjeḷọk kajjien āne in aelōñ in Jaltoon ej. Joñak ko kaṇ ijeṇ, ioon bar kaṇ ijeṇ. Ej pād ñan rainin reban jako. Ṃantin Likiep epād ijeṇ. Bwe bōnata wōt aelōñ kein, aelōñ in adeañ, likao raṇ im jiroñ raṇ, koṃeañ kar itok ñe koṃeañ kar jaje bwe epād ijeṇ, bwe bōnata wōt. Kwōjeḷā eo raar kōṃṃane ijeṇ im bōk ñan kapin aelōñ in Likilaḷ. Im ijo raar tōrtak jāne ijeṇ im rej tōrtak ijeṇ tok ak rej ale im ba kwōj uri ṃantin Likiep. Kwōjab waake liin. Eñṇe ṃanit eo ṇe. Eñṇe eḷap aō kaṃṃoolol koṃ aolep bwe koṃ ar itok ilo iiō kūr in. Ameañ aelōñ in eo ejjab kanooj ḷap im ak koṃ ar kōjekdọọn im tuur lọmeto-ḷapḷọk ṇe itok ñan men in eḷap am nōbar koṃ im kaṃṃoolol koṃ aolep eo koṃ ar itok. Men in wōt, koṃ kar eṃṃool. Ṃoktata ij kaṃṃoolol MC eo ad wōj. Im ṃoktata ij kwaḷọk jidik, inaaj kile iaan ḷeo ko ruo. Eḷaptata aḷap eo me ear kwaḷọk kiiō eruon. Kōn aolepen naan ko an reṃṃan wōt. Inaaj kile mayor eo ad wōj, council member ro ad, barāinwōt senator eo an aelōñ in. Rein otemjej ekkar bwe ña in kile eok ilo iien in. Bwe ña inaaj joḷọk aō bōd kōnke eban kanooj in eban aō kōnnaan kōnke ewōr ṃōttan aō bōk nejin. Ak kōn kile in, kōn utiej in, koṃ ar letok bwe ña in wōnṃaanḷọk wōt kake. Inaaj kōjekdọọn jabdewōt kwaḷọk jidik ilo etan kien eo, president eo ad wōj eo me ear tōmak im kobatok ippān kōn elōñ utaṃwe ko jab ilo ānbwinnin, ak ilo bar wāween jerbal ko an me ej tōl kōj ilo laḷ in ad. Inaaj barāinwōt kile rein rej pād ijin. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke rej jet iaan ro me ekkar bwe jen kile er ilo jerbal im title ko aer barāinwōt. Jibboñōn in rainin, imaroñ in ba eṃōj ad tōprak jān project eo ke ilo ḷōmṇak kake elōñ elukkuun ko. Im men eo eḷap aō naaj kōnnaan kake ikijjien an project in kōṃṃane bwe en tōprak rainin. Bwe kōnke ej barāinwōt require iaan ṃani ko an, bwe ilo an tōprak. Kōnnaan kōn project in me ilo ḷōmṇak in, ilo kiiō ṃaan mejān. Eo me ilo aer kar jino kōnnaan ippa kake, iar ḷōmṇak bwe jen tōmak. Ejjeḷọk aō ḷōmṇak ke ekar juon in wāween me eṃōj aer likūt ilo kiiō ṃaan mejān. Typical. Bōlen ilo ad wōj meḷeḷe kake, ej ṃōttan ad jet wa ko me raar maroñ in kōṃṃan bwe rūtto ro aer ren maroñ in etal ñan ijoko rūttoḷọk. Āinwōt ad wōj meḷeḷe rainin ke elōñ jikin ilo kapilōk kaṇ. Armej ro ad raar etal ñan e im rọọltok. Rainin jej ilo wa in, ej barāinwōt ṃōttan ṃanit ko ad. laḷ eo ejjeḷọk an ṃanit. Innām ej juon laḷ eo ewaan. Juon laḷ eo me ej jaorōk kapeel ko an jān jinoin. Ej juon laḷ eo me ekar jeptoḷọk. Ak kōṇaan ring baḷuun eo ad, bōlen jen kar bar juon baḷuun bwe jen kar maroñ bōktok aolepen ro me raar kōṇaan katok ilo iien in. Bōlen raan kaṇe tok jenaaj maroñ juon baḷuun bwe en ṃōttan tūkñōle. Ijoke rej kōṇaan kar letok aer naan in kaṃṃoolol aolepen armej rein ioon Likiep in jān dik ñan rūtto. Kōn aer kar kōṇaan bwe en bōkḷọk aelōñ in aer iien ko ṃweien, kinikinin wa in bwe en tōprak. Ejeḷā bwe aolepen men kein ṃweien wa in rej itok jān aelōñ in Likiep. Im kōn men in eḷap aer kaṃṃoolol. Im kwaḷọk jidik im ñan kar minister in kwaḷọk ke kien eo an cabinet, eo koba minister ro jiṃor, raar jipañ bwe en maroñ itok jidik jāān ñan ad kar kōṃṃane project in bwe en dedeḷọk. Barāinwōt council eo an aelōñ in ear ḷap kuṇaan, ear jab letok wōt wūjkōn aelōñ in im ri-jerbal, ak ear barāinwōt letok jidik bar ṃani ñan kōṃṃane wa in. Im kōn men in ippān doon eo ad wōj jiṃor jān Alele, barāinwōt jān armej in Likiep ilo council eo aer. Jej koba ippān wa in, āinwōt wa aer. Im ikōṇaan bwe kōj jen meḷeḷe kōn men in bwe wa in kiiō enaaj pād ippān armej in Likiep ñan aer kōjerbale āinwōt ke wa aer. Ijoke Alele enaaj bar letok jidik jipañ ilo iien eo ṇe ekkar. Barāinwōt kōttōpar ko ad ke jaar kōṃṃan bwe wa in en dedeḷọk rainin, ewōr ruo ṃōttaer. Juon ñan ad kar kōmouri wa in kapeel in eo me minister eo ad ear kōnono ṃaanḷọk kake, ke ilo ad ḷōmṇak kake enaaj kar jako. Im ej juon men in naaj kar kabūroṃōj ñe jaar jab jino ilo Likiep, āinwōt ke bwebwenato in Likiep ej waḷọk āinwōt an kar eit wōt kwaḷọk ke ewaak bwebwenato kōn wa. Im kiiō jej ṃōṇōṇō bwe etōprak kōttōpar eo juon an project in bwe jen kar kōmour. Jeraaṃṃan ko lọjet Stephen Miller ilo kien eo an. Kaitel Ramos jān Robert Ramos Company. Sam Jordan jān bar IOIA. Im koṃwōj aolep kab ri-PIA jān Journal. Likao in Japan eo me koṃ jeḷā kajjien. Ejjeḷọk naan eḷap inaaj maroñ aikuj ba kiiō bwe aolep men ko meḷeḷe ko reḷḷap im jān Minister Abner Abner kab Secretary im Chairperson e Carmen Bigler kwaḷọki. Koba ippān meḷeḷe ko jān Mister Edward Kōppālle eo ear kōnono ikijjien Dave Bloom kab Kōppālle family. Im ikōṇaan kwaḷọk wōt jidik ekkar ñan ke eṃōj aer kūr eō bwe in maroñ kwaḷọk ilo iien in. Meḷeḷe ko ikijjien ṃanit im jān barāinwōt ri-utiej rein kwaḷọk. Ak men eo ikōṇaan kobaḷọk ippāerro ilo iien in im bar kōperan kōj aolep ilo jukjuk im pād in ad wōj ioon Likiep in. Ejjab ioon āne in wōt ak Ḷaḷañ, Jepel, im aolepen aeton ṃaḷo in aelōñ in ad wōj jiṃor. Ikōṇaan kōperan kōj kōn wāween kein. Kajjioñ bōktok ñan Ṃajeḷ in. Im jenaaj loi ilo raan kaṇe tok, jerbal in kōṃṃan kapoor im men kaṇe jej kajjioñ bōktok wōt. Ejjab naaj kapoor wōt im men kaṇe, ak bar men ko eḷḷọk wōt renaaj bar waḷọk ilo Ṃajeḷ in. Im Likiep jej kajjitōk dik bwe enaaj jān jikin ko me renaaj buñbuñ kōn jerbal in tap, ek, im men ko eḷḷọk wōt. Kōn men in wōt, ikōṇaan kaṃṃoolol Likiep kōn karuwainene kein. Ṃool wōt. Im jaar kar bar kōmeḷeḷeik ṃaanḷọk ke ijo ṃanit in ej pād ie, ej pād ijeṇ, iien eṇ rej ba Jalto Neej. Jabdewōt eo enaaj lōñ ñan ijeṇ, enaaj lo annañ in wūjla in jej bwebwenato kake rainin ṃantin Likiep. Ijo raar kōṃṃane iien. Im annañ in wūjla in ej pād ioon bōrkan. Ewōr iṃaan ānen eṇ, a ewōr iaar in ānen, iaḷḷepen ānen, ṃanit in. Ijo raar bōk jān eṇ, kōṃṃane ijeṇ, ej ṃōj ar rej bōktoḷọk ñan kapin aelōñ in Liklaḷ. Ke rej bōktoḷọk, im ejjerak wa eo im itak jān tak rej allōke. Im allōk wa eo ej itak jān tak rej allōke kōn naan in ej ba, kwōj uri ṃantin Likiep, kwō jab waake liin. Eñin ṃanit eo an wa, wa kein waad i aelōñ in Likiep in, ijo ear waḷọk jān eṇ, Jalto Neej. Jabdewōt iaami wōj emaroñ ilem kaṃoole ijeṇ wūjla eṇ ear bōk jān ie. Ej pād ijeṇ ñan rainin, bwebwenato in, ṃantin Likiep. Ke wa eo ad ear itak jān tak, raar āiki im kōṃanṃan im ḷamwōj in itak jān tak kake im rej roro im al im er kein al ko aer raar kōṃṃani. Kwōj uri ṃantin Likiep, kwō jab waake liin. Men in wa, ewōr jabōn bwebwenato in wa, wa kukwa āinwōt an kar rūkaki eṇ ba. Wa kōjban kōj, a wa kọkkure kōj. Kwōjerak ñan jiwo im bōktok eṃṃan eṇ. Bōtaab juon iien kwōjerak ñan jiwo elōñ joḷọk eok ṇa ijeṇ. Bar juon bwebwenato in men eo wa. Rej ba lọñiin wa lọñiṃ. Eo meḷeḷein men in lọñiin wa lọñiṃ. Ñe koṃ ña ek im jab ia kwōlaḷ. Āinwōt wa. Ñe kwōjerakrōk im kiki jān ia ettōr im dibōjor eṇ, erup im jorrāān. Ṃōj eñin rūtto ro raar ba. Bwebwenato in wa, lọñiin wa lọñiṃ. Bwe kwōn maroñ kōjparoke. Ekwe ebwe bōlen ebwe ami meḷeḷe kōn men in wāween wa, waan aelōñ kein ad. Im kadik eṃṃool bwe ami meḷeḷe im jeḷāḷọk jidik. Koṃ naaj bar ededeḷọk ippān ro rej jeḷāḷọk jidik bwebwenato in men eo wa. Koṃ eṃṃool. Barāinwōt ekar wōr juon kar kaween in ñan aolep ri-Jur ro ilo aelōñ in ñan kāālōt juon queen ñan wa e. Im mayor eo im council ro raar wōnṃaanḷọk wōt im kāālōt armej eo, im ilo iien in jekōṇaan ṃōṇōṇō in kūrtok ledik in raar kāālōte ej itok jān aelōñ in Jepel. Ej etal ledik in Remita Mijena, nejin Takio Men, juon bar council. ej wa. Ak imaroñ in bar ba kaṃṃoolol council barāinwōt, owner ro barāinwōt, rein kiiō me ear dikdiki likin ri pālle in ñan an kōṃṃane wa in waad ioon Likiep in. Kōn aer kile kōrā ro ioon aelōñ in Likiep in, kōn aer wōnṃaanḷọk im bwilli wa in, kobaḷọk ippān kōrā ro ilo bukwōn ko ruo. Ewōr wōt jilu men ko ioon wa. Kwō jab wa ke liin? Big Mama. Jej kaṃṃoolol men ko bwinnid makmake kōn wāween ṃakūtkūt ko ad ilo iien bwilwa, ālikin ad wōj kalimjek bwil eo ilo aelōñ in Likiep kōn wa eo ekāāl ak kadik eo raar jeke ijeṇ. Ekabwilōñlōñ wōt im eṃṃan wōt. Ḷōt ak lōt enaaj meḷọkḷọk wāween ko an makmake ikijjien ṃanit ko ad. Im ijin jenaaj roñjake ṃōttan eo āliktata kōn kar pija eo ej kōmeḷeḷeik kilen kōnono ikōtaan jinen im jemān kab ro nejier. Jouj im kanooj liñōri ṃōk. Iọkwe, ej jikuuḷ raan jein? Enana. Eṃṃan. Ak ewōr ke aṃ homework? Iññā, ewōr juon aō homework in jain, rej ba in ṃwijit kūduwe nejid im kabbuknokne. Ṃool ke? Ñe kwaikuj jipañ kwōn ba ñan ña. Bōlen kwōmaroñ bar kokobaik ānbwinnin kūduween ālikin aō kajjidikdiki? Ejjab nana. Kwōlukkuun eṃṃool. Iar jeḷā wōt bwe kwōnaaj kar kōṇaan jipañ eō. Jabdewōt iien, nejū. Alikkar an bwebwenato in kōṃṃan kōjak, ak elōñ iien jej jab roñjake doon. Eṃool bwe jinen im jemān ajri epen aer roñjake aolep men ko nejier rej kōnono kaki. Bōtaab ekanooj in ḷap an aorōk bwe ren roñjake ta eo nejier ej kōnono kake ñan er. Iien rot in eḷap tokjān kōnke rekōṇaan kwaḷọk būrueir ñan jineer im jemāer. Innām elukkuun ḷap an ḷap tokjān bwe en itok limoin jineer im jemāer roñjake ro nejier. Ewi kilen roñjake eo eṃṃan? Ṃokta kwōn bōk aṃ iien im kanooj etale meḷeḷein im jiṃwe in naan eṇ an ajri ro nejid ej kōnono waj kake ñan koṃ. Eḷaññe kwōjjab meḷeḷe, innām kwōn kajjitōk ippān nejiṃ bwe en jiṃwe an kōmeḷeḷe kōn ta eo ej ba. Etke eaorōk bwe kwōn kate eok roñjake ta eo jọdediko nejiṃ ej kajjioñ in jiroñ eok? Kwōn lukkuun maroñ in jipañ jọdediko nejiṃ bwe en jeḷā pukot mejḷan apañ ko ej lo ioon e, eḷaññe kwōnaaj kōnono ippān kōn apañ kein an. Im ilo aṃ kwaḷọk meḷeḷe ko ippān kōn naan ko an make, emaroñ lo mejḷan apañ kein im make pukot kōjkeer. Im eṃṃan kwōn keememej bwe tōre eṇ jọdedike ej juon tōre eo jọdedike eo ej pukot iaḷan an anemkwōj, innām ej aikuj jeḷā pukot kōjkan e make. Ijoke ebar aikuj bwe kwōn tōl e im leḷọk katak ñan e, innām kwōmaroñ in jipañ e bwe en jeḷā, bwe en maroñ in meḷeḷe kōn ta ko kwōj kōnono ippān kake ak kajjitōk ko an. Jen ṃōk bar bōk likḷọk kōjeañ ñan pija eo jọdedike in im jinen rej kōnono ie im lale ewi wāween eo emaroñ kar peḷḷọk an jinen kōnono im eroñ leddik in nejin. Ewi nejū, ej jikuuḷ? Elukkuun nana. Eita? Bōlen ewōr men eṇ ebōd ippa. Ejjeḷọk iaan ajri raṇ ilo jikuuḷ reṃōṇōṇō ippa. Ejjeḷọk men eṇ ejiṃwe ij kōṃṃane. Kwōj inepata kōn an ejjeḷọk ṃōttaṃ, ejiṃwe ke? Iññā, ak ijaje ta in ebōd. Ejjab bwebwe ña, ak ij kajjioñ jipañ ajri raṇ ilo jikuuḷ bwe en eṃṃan grade kaṇ aer, ak āinwōt rejjab kōṇaan. Ajri raṇ jet rejjab kōṇaan bwe kwōn jipañ er. Iññā, ilukkuun kōṇaan jipañ. Ij kajjioñ jouj ñan er, ak Rej ḷōmṇak ij kamālōtlōt eō. Rej kajjirere im ba ke ij arin rikaki. Iran jet rej ḷōmṇak kwōj arin rikaki ñan er im rej jab kōṇaan iaedel im ikkure ippaṃ. Iññā, im bōlen ij jab aikuj jipañ er, ak in jouj wōt ñan er. Iba men eo in kōṃṃane in. Bōlen eṃṃan, kwōn kọkkọjieñ ṃōk wāween ṇe kwōj ba. Āinwōt an alikkar ilo pija in, jinen ledik in ej ba ta eo ledik in nejin en kōṃṃane ak jipañe bwe en maroñ make pukot mejḷan apañ in naan. Jinen ej roñjake ta eo ledik in nejin ej ba. Ukōtḷọk naan kein an nejin ilo naan ko an make im kwaḷọk ḷōmṇak eo an kōn mejatoto eo ej kile ippān ledik in nejin. Innām ledik in ear maroñ etale im kōnono kōn apañ eo an ke ej roñ an jinen kwaḷọkḷọk ñan e ilo naan kein an make. Bōlen eḷam waan men in ak baj kajjioñ ṃōk ñe enaaj jerbal. Eṃṃan tata, jab kōnono ilo aṃ ilju. Eṃṃanḷọk ñe ejjab ejjeplōklōk aṃ kōnono. Eṃṃan tata, jab kwaḷọk bōd ko aṃ raan ko ḷọk. Bōk aṃ iien im roñjake. Eṃṃan tata, jab ekjate juon armej, ak kwōn ekkatak kōn ṃwilio ṃwilio. Im ilo iien in, jepād iuṃwin nōṃba 6 ilo laajrak in, eo im ej make wōt im kabūroṃōj ṃōk tata ilo eṃṃakūt in, kōnke nōṃba in enaaj bōktok jeṃḷọkin kab dedeḷọkin ad wōj pād ioon mejatoto in kiiō, im jej lewōj naan in kaṃṃoolol ñan koṃ, āinwōt ke im jaar tōpar jeṃḷọkin. Ro raar niknik tiljek im pād ippān eṃṃakūt eo, im jej rōjañ koṃ, im karuwainene koṃ ñan wiik in laḷ, bwe ejja ilo jekjek in wōt, jej naaj bar ippān doon, ilo tōre in ṃakūtkūt in ad wōj ioon mejatoto ilo TV eo. Jej karuwainene koṃ ñan wiik in laḷ bwe koṃwin jab jerata, im ejja iien eo jej bōk kaṃṃoolol ko wōj reḷḷap, im leḷọk ñan jikin kein tōllọkier, me jān iien ñan iien rej juraake eṃṃakūt kein ad. Ṃoktata jenaaj leḷọk ñan National Park Services, ijo ekka im eṃṃakijkij ad wōj likḷọk etan. Im eo kein karuo ñan College of Micronesia, School of Nursing, jet iien ekkā an waḷọk ilo mejatoto in im ekkā ad wōj loe. Jej barāinwōt leḷọk kaṃṃoolol in ñan er. Jenaaj barāinwōt keememej corporation eo an Jokin kab baaṃle eo an, ālikin ad wōj kōṇaan lo im waat ṃakūtkūt ko ej kōjepḷaak kōj ñan e kōn men ko bwinnid makmake elōñ iiō ko remootḷọk. Im bar juon jej jab meḷọkḷọk RRE ijo ej jutak ippān eṃṃakūt kein im rie jān iien ñan iien ilo iaḷ in jake jebōl eo. Im eḷaptata ej jab diktata ñan government eo ak kien eo ad, eo im ej artak men kein wōj aolep bwe ren waḷọk im jejjet ñan ad wōj loi ko bwinnid makmake jān iien ñan iien. Jej kaṃṃoolol er, im ṃae wiik in laḷ, jej kūr koṃ bwe jen bar pād ijin, ejja ilo jekjek in wōt. Iọkwe koṃ, im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ.